Dalugtaylen. Wikang Lituano. Astronomija. Lietuvių kalba. Merkurio. Merkurijus. Venus. Venera. Daigdig. Žemė. Marte. Marsas. Jupiter. Jupiteris. Saturno. Saturnas. Urano. Uranas. Neptuno. Neptūnas. Pluto. Plutonas. Arau. Saulė. Buan. Mėnulis. Planeta. Planeta. Bant abai. Dirbtinis palydovas. Bituin. Žvaigždė. Galaksija. Galaktika. Sansinukob. Visata. Sistemang solar. Saulės sistema. Erawanes. Paukščių takas. Black hole. Juodoji bedugnė. Nebula. Ūkas. Taing bituin. Meteoritas. Big Bang. Didysis sprogimas. Kometa. Kometa. Konstelacion. Žvaigždynas. Eklips ng araw. Saulės užtemimas. Eklips ng buwan. Mėnulio užtemimas. Sinagtaon. Šviesmetis. Ligiran. Orbita. Quasar. Kvazaras. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Nepamirškite užsiprenumeruoti mūsų kanalo.